Amahoro si yawe. Amahoro si yawe. Hey, amahoro urayampa, ndahuye na Buhoma. None Garusiya. Ndahuye na Buhoma. None Garusiya, ndakuramukije, ayo majambo yose avuye? Munyari, ngomba ndakubaza ikintu kimwe. Munyari, mu rugo iwanjye warabonye ko gwitaha ari wowe ukeneye kuza kururamutswamo? None Garusiya, wawe ndahiba. Warabonye ko gwitaha atamugabo ariyo, ni kirya nyene. Urazi ikintu yiba? Urazi ikintu yiba? Ndakikubwiye. Kigiki? Ndaguhakaniye, ndaguhakaniye, ndasubiyemo ubugira kabiri, kuzosubira kumva cyane gusanga waje mu rugo iwanje ngo uje kuraba urya mukobwa wanje. We mugabo, nari nzi ko urugo ari nyabagendwa, nta rugo abantu batagendera ngo rubare urugo. Ukagendera abagabo nkawe. Ndahakanye kugendera umukobwa wanje iminsi yose numva ngo uri muhiri wanje, muri kumwe n'umukobwa wanje. Ndasi ubwo bweruzi bwawe, ndabwanze. Umurondera kwiki? Hari icyo genda. Eh? Ndamukubita. None turamusanga. Rusiya we, ni ukuri kose untabarekeye, umpa amahoro. Usanga Amahoro. Usanga ushaka kunyigiriza ubweruzi umwana wanjye. Ndakubari ubu nyene no kwihera, ubu nyene no kwihera, nakuririra ndakwanye kandi nakuririra. None gaye mu nk'uyu mugore ukuri jewe ntari kampora iki? Nuko nja mu rugo bwiwe gaye, ico ndahiba. Shaka iki ngaha? Jewe mutama, icyari kinzanye si kindi, je nashaka icubahiro n'amafaranga n'umugore mwiza. Ndakubona ngiye kubona itunga birenze, ndabona ko ari byo ukeneye. Wanyumva? Ngiye kuguha itunga, itunga ringana n'ikigwi c'intozi. Urakibona ikigwi c'intozi? Yego, muzaba mukoze cyane mutama. Iryo tunga ryawe ringana uwo mugore mwiza ushaka, ubonye ubusa n'irenga, ubusa n'izuba, asumbye ikiyogo c'ibibatsi. Urantegera? Yego, ndakumva. Ndabona ko aricyo wakeneye, wakeneye. Ndabyumva. Abakeneye icyo bakeneye rero, shiraho, shiraho imbere yawe. N'igikiga mutama? Shiraho imbere yawe. Genda, genda. Genda, ndaguhamije basha, ntakundi ku buzima bwo kubaho. Reka ndakubikesha, uzoza urancirayo nyene. Tumeze neza, ni amahoro. Bizi amahoro none. Amahoro boba wayaduhaye. Mbega nyine ndakuramukije ko nkakundamutsa. Umeze neza. None ukuri turashima. Yego ye nada ehe wari ugiye. Reka share nka wowe nakubwira ngo ni amahoro, waza ngo ni amahoro. Nta mahoro arimwo, ndakubwira Imana. None ukuri nta mahoro. Yego ye, banza uture hama tuvugane, narinde nagukeneye. Mbiriza, amajambo menshi nkeneye ko tuganira je nawe, uranyumva? Amajambo nkeneye ko tuganira je nawe. Nze ntubure. Burya ntubone ndakwemereye ko tuganira, burya nari kunkoresha n'umwanya. Nakubwiye turiyoga, sinkeneye ko tuganira tutaratura. Nimba yakunaniye umbwire ndagutuze. Imana ikumpujije ntibishoboka, ndagufasha. Je no kuri gutura numva umengo birangora. Banza urindire Oya. ndakubwira. Tura. Utarindiriye gasa ndakubwire n'ingorane mfise. Umbwire ingorane ufise. Yego nukuri. Hanyuma amafaranga ya mama. Manza urindire nyakugira Imana. Aha je ntubone n'ubwo uriko urampagarika ubu mwanya ungana uku. Aha je nari ngiye kuraba umugenzi yabuze umwana. Umwana? Yego nukuri. Umwana ntabyo, ntasumbira amafaranga, ntasumbira amafaranga. Je kugira ngo ndonke amafaranga ndayikure ndayahe mama. Umviriza rero ndakubwira, ntushobora kugenda kugemura uzi neza yuko hari amahera ya mama mufitiye. Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibikunda. None je kuba mfitiye amahera, nukuri mama wawe ndabizi, kandi mama wawe yarambabariye arambwira yuko arya amahera nzoyamuriha muri uko kwezi kuboneka. Nega ntuze we yabwiye ko uzonyishuriza aho tuzohurira hose. Bizaye kugira ndakubabarire, kuranyumva? Kugira ndakubabarire urahitamwo kuzana amafaranga, kuranyumva? Uraba amafaranga canke Edaye n'amafaranga udufitiye naho novuga ngo ndagutwaye ibintu, ako gatelefone kawe ntayo woduha wewe. Reka kubika, reka kuyibika, kuko iyo nani utwara. Ugashaka cyangwa kumbwira yuko ugomba uyinyake nkome ndayibika mama wanje ko ndabona Hanyuma wankariye niwayibika rwose. niwayibika bice bihererana. None ubu nyene ko atayo mvise? Umviriza rero ndakubwire, twumvikane, sivyo? Ubu nyene nari mvuye muhira, ntunakate ngo usubire hariya iwanyu. Uriko uranyumva neza? Genda mama, uje mu mirima. Ntushobora kubitwara, ntibishobora. Nzoyigomba ngire. Ntibishobeka, ntibishoboka yuko ubitwara. None ubu rero urabinyatse. Re umviriza, amakira ntazira kikaziritswa, izina ry'iwanje rarizi, kira nazira kikaziririzwa yuko jewe mvuga nawe ukakubwira. Oya nukuri muri utwo tuntu nze gusuhuza uwo muntu Umviriza. Wamwigeme. Ndakubwire, sivyo? Kubera urukundo ndagukunda wari kugenda ndagucinje hasi, hanyuma ukanazana n'ayo mafaranga ubanjije kubika. Genda utore ibyo bigori, imfunguzo uraza waruguru, hama zo gutaha turi 14 18 zo gusanga wahejeje urimenye uburyo ukora. Reka wamwigemewe, ntiwongirira ikigongwe ukama kino Ntibishobora. nukuri nkaja gusuhuza uwo muntu. Nakubwiye ngo ntibishobeka. Nukuri ngirira ikigongwe. Sinze gutaha 11 sanga utarabibara. Emwe. Eta n'ibisi nirirwa ndanabigusigira. Mbega ukurema by'ibintu biri aha mu buraho, wari umushira ibintu byinshi. Ha. None ko wari uvuze, mbega nkubwiye ngo harya ngo wari ugiye ngo kuraba umuntu yabuze umwana, mw'ikapo hari harimo umwana? Nyishura, wari umushiriye umwana cyangwa wari ugiye kumucururiza? Umuntu bisaba yuko ugenda umushira uwo yabuze. Umviriza, je mami wanje igihe yapfa abantu bose baza kuraba, mbona baza ngo baje kutugandara, baba baje kutwibutsa ububabaro tugiyemo. Je rero ntitungana je nawe, sivyo? Sinaduze ino muri iki caro co ngaha inje gufyinata n'abanyacaro nkawe. Cyo gituma ubinya. Taha, cisha kugenda, hama nanje mbandanye. Ha. Je ndabona iki gisaga, ico gisagara canyu caratuvyari. Ewe niho numvise ngo bagutaziriye rumeca. Umeca ibyo ubonye byose. Utwo nari ngiye gusuhuza agashewu wabuze neza, uratunyambuye. Ha, abakiri bato, murumva kukwimara. Ewe, twara, natwe twaraho, turahava. Hodi. Hodi. Uraho. Ego. Wewe warase kurume. No guheba. Eh? Right kari wowe wanje. Ego. Nzana gatebe. Oya reka. Je sinokwicara urabizi. Oya. Uzi ibintu naciyemo? Oya. Mana, umunsi wahatswe kumbera mubi. Kabari. Gusa urabizi iyo duhuye vibe aba ari vibe. Ego. Eh. Ahubwo urazi hari ikintu nashaka yuko tuvugana. Urabona ukuntu nambaye? Wambonye ukuntu nambaye? Ndasa ni sawa. Nkeneye nawe gushiramo kakantu. Nakwereke gahunda tujako. Nagora. Nizere yuko utambwira ngo urumva ngo iki woza usa neza kuramwe aya magutiye. Uzi ndakwereka ikintu tubikorera. Nangora. Nibyo. Buhinja uraje ndakubwira umusirimu wewe aka gace hasigaye avuga ati wa mukobwa wa naka wa mukobwa wa naka ni abasirimu ubundi wirabire. Je nta kibazo. Sawa. Ah. Yego yego bigufasha n'ibindi. No, je sinzi ibyo ari byo. Yo. Urazi rumeze. Ngo byarahase, ngo ndamufashe, Ngo mufashe. ngo yarinye byarahase. None Nangorane, nose ngomba ndagufashe. Wenda ntugira ikibazo. Yego, birahinga ndakutanira. Ngomba ndamutanira ibintu ndagufashije. Wewe ubyumvise, nawe uramuha. Nawe ukwiye kumuha. ndamuha n'ukuri. Yego. Akira! Akira no. None ko muri ko muri Akira! Muremeke muremeke Akira, muremeke. tega. ndabasabye mumufashe muzoba. Yesu Kubera abantu mu Akira! nukuri Mana Ariko yanje abantu- mugeza si byiza. mvugira cyane ariko arangira. Nana Akira! Akira none! Akira none! Akira! Imana izobahezagira nukuri nimugire umutima wo kugira ngo mumufashe. Basi mwewe. Mumbwirire Rega mvuze wewe. Nane Fasha basi wowe Imana izoguhezagira. Muhamahe. Imana izoguhezagira. Ndamuhamagaye. Muhamahe. Yego cyane mu byo Ubundi nari mfise yonyine. Canani. ndazi ko utari byiza. Reka basi ndashima. Nukuri. Kaye nyene uratora. Uratora nyene n'umutima mwiza. Fasha n'ukuzi. Ndabizi. Ehe, Aha. banza umenye gukora. We ntugomba kurura. Ntugomba kurura wewe. Twe turakora. Gira umutima w'ikigongo merewe nabi n'ukuri hano. Ariko rero Niriwe inzara naraye. Wiriwe inzara. Nimumfashe muzoba. Iki gitenge vyase yuko ukigurisha. Oya nukuri yo. Nca ngurisha n'utwo nambaye nukuri. Nimugire umutima Wewe w'ikigongo. basi amahera. Genda ugurishe ico gitambaro. Oya nukuri. Nca ngenda ngaragara ku Yego ye. Kandi nyene urakiriza n'amaboko yose. gira umutima w'ikigongo nukuri ndabasaba. Muzoba mukoze. Nukuri gira umutima w'ikigongo. Twe. Umuntu nkawe nimwigirishe mugire umutima w'ikigongo. Tuguhe amahera. Jewe nakoreye ndayaguha wewe Twebwe Imana kitatubabariye. Gushaka iki we? Banza umenye gukora. We byaraze yuko ukora nk'ibyo dukora kugira ngo wibeshe. Nimureka kumfata. We ntugomba kuruha. Ntugomba ntugomba kuruha wewe. kuruha, ukeneye kudusetsa. Ni mu mpakazi basi ko muvuga ngo singomba. Ukeneye tuguhe none akazi. ce nkora iki ko nabuze icyo Tuguha nkora? akazi. Gusa nimumfashe Okay, muzoba umviriza rero, mukora. ndakubwira, twe twari dufite izindi gahunda, sibyo? Aya mahera agenda yakeneye nibyo ko ukeneye akazi. Buhunda reka tumwereke akazi. Twebwe urazi akazi dukora. Niba ukeneye kuza rero muri Urakazi. kazi iwacu. Nakunze kuko Karibu. ntako mwana. Wowe byanasaba yuko ugorora amaboko, ugakora, ugakura amaboko mw'ibyo bitenge, ayo magutiya wambaye, ugakora akazi nk'ako dukora. Umukobwa mwiza nka wewe Hehe. urashobora kubura icyo urya wewe usa gutya? Nimumfashe muzoba. Usa gutya. None genda rero, genda no munsi nyimba urara inzara, nyimba unywa amazi, genda urarire dushe. Umukobwa mwiza nka wewe. Umukobwa mwiza Ubwinjiza reka no kuguma biraba, reke kumwe biraba n'inzara ikikwira. Nkurira aho tuvireho. Umukobwa aza gutyo, umukobwa aza gutyo, umukobwa aza gutyo. Oyaye ndashobora gukunda, oya reka kuguma ubimugeza. Ariko yofasha no Winjira mu nzu y'akazi, sohoka, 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 genda tugire urambonera. Twebwe turaho turakora tukaruha imigongo Akazi. igacika ngo duhe demire kugira tuyaronke tuba twayakoresha. Ijoro ryose. Bibaze. Za gufyuka amaso ngoma. Fasha. Batakora gusinda. Wabonye akantu yagira? Fasha, erega nta mosozi yaraje, ntazi yuko yareka aririra ba rumece. Ahubwo ishananga urabona rumeje umukobwa mwiza asa kurya. Ibaze. Ngoma. Wimpa, wabonye ibitenge yari yambaye? Ah, ahubwo rero mbiriza rero ndakubwire, mwazi ikintu gihari, we gahunda n'ubundi ntirahinduka, ubundi kijyanika. Ahubwo yaratesheje Ikijya umwanya. cyawe kijya kudutesha umwanya wonyine. Genda wambare sha, genda ukutemwo, reba sha, wambare ipantaro kandi naje ndayifise. Duce twambara amapantaro tuje kurya vibe. Yo! Yewe, amafaranga ya ha! Ubundi amafaranga y'abazehe niyo aryoshe sha.